Lepas sepatu dulu, Pak. Lepas kakinya, buka, Pak, licin. Bismillah, Pak. Ya Allah, ya Allah. Aduh, takut ibunya kesandung. Ya, Pak, ya, Pak. Tarik. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.